Y faltando cinco wega pa campeonato regular di NBA termina, Derrick Rose di Chicago Bulls ta practicando pero ta awe nochi coach Tim Thibodeau lo anuncia ki dia Rose ta cla pa hunga. Bulls ta di bishita na Orlando y Miami diaranson y diahuebs. E aña aki ta tuma lugar e di cinco torneo internacional Copa Eddie Ras. Muchanan di diferente edat ta train duro pa por bina remarke pa un den e torneo internacional Eddie Ras cu e aña aki ta tuma lugar na Aruba Racket Club. Nos a haña partisipashon wokinan di Puerto Rico, nos tin di Surinam, tambe nos tin Venezuela, nos tin Boneiru, Kòrsou konfirmá i bo mes Aruba mes i nos ta sperando wokinan nan reakshon di Colombia. Di Colombia tambe? Colombia tambe, si. E aña aki bo komprendé e lo organisa na Aruba Racket Club? Si, nos a nos a hasi un kambio den e programa di di bai hasi apertura ku e torneo kompletamente na Racket Club pa e fasilidatnan ku tin pasobra ku e interes ta grandi, nos a nos a expect mas o menos den shen pa shen sinkuenta partisipante, anto e ora e nana e no ta alkansá hasiendo ku tres kancha no, pasobra ora bo mester a delantá e torneo, pero den kaso di esaki ku e torneo ta un, dos i tres di mei, Nos mester kuminsá djabièrnè mainta i tur partisipante lo bai bai yega dia djaweps pa nos start djabièrnè mainta i dor di esei ku nan tin sufisiente kancha ku nos por start djabièrnè mainta kuné. Promé di mei? Promé di mei. Nos por usa tur ocho kancha di Aruba Racket Club? Probablemente mi ta kere ku sigur sigur tur kancha lo wòrdu usa. Mi ta bai tin un un meeting ku ku gerente di Racket Club esta Kenneth Ponson. Dus nos a palabrá kaba ku tin posibilidat ku nos por bai usa tur e kanchanan. Ki edat e torneo ki lo ta Eddie? E torneo ta di kategorianan dies, diesdos, dieskuater, diesseis i diesocho. Tin un kambio mas o menos ku nos a hinka diesseis den djele pasobra ku tin hopi partisipante nan no ke bula di dieskuater bai diesocho. E ora nan nos a pidi a base di petishon tambe di e trenernan djafó nos hinkando diesseis aña nos hinkando diesocho aña. Ta pa mucha muhé mucha hòmber. So tin hopi mucha di diesseis ta hungando tènis no? Tin mucha, tin mucha di dieseis ku ta hungando na Aruba sigur sigur i afó pero weitando ku e diferensha di kategoria dieskuater pa bai diesocho, hopi di nan no ta willing pa bai mes ora bai hunga den e diesocho aña. P'esei nos a hinka dieseis aña i i tin hopi reakshon den dieseis aña. I e torneo ta bai ta e aña aki tambe tin un kambio den dje pasobra e petishon, mi no misa petishon ta di hende na djafó ku nan kier pa nos hasi e torneo ku dubbel tambe, ke men ta bai tin dubbel tambe inklu den dje. Bon, sa e torneo di ras ku ta kumsa dia promé di mei. Si bo ta un labadó di outo, keda laba outo, no bai hasi trabou di tèkniko, Pasobra si bo faya, bo ta haya makako ta bati man bo tras, i si makako bati man bo tras, warda bo kurpa. Franci?